Ora samanginang pajupang hita muse di channel YouTube namion marhitiak kepikiran nami na mungkin boi mangurupi hita manang pamorahok kita di pangaradiota di jamita nanang si patol hasota di partangyangan songoninang di parmingguon siganok minggu di video on nang patol hason nami tu hita pikiran nami na mungkin boi pamorahon mangurupi hita tu jamita di hari Minggu tanggal 7 April 2024 Minggu Quasimodo Geniti. Turpuk disi ima sian surat ni si Johannes na perjulu sada Johannes bindu sada ayat sada sahat ro di bindu 2 ayat sada sahat ro di ayat 2. Salinai sada Johannes bindu sada ayat sada sahat ro di bindu 2 ayat sada sahat ro di ayat 2. Dung tekas hujah hami turpuhon jalahu pahusor-husor hami oma di pikiran nami na mungkin boi mangurupi hita na perjulu lam tekas do panindangion ni Apostel Yohanes taringot tu barita na pinatolhas ni ibana alai dokdo dison na adopsian mulana na hubege hami berarti dakolan ibana rabdo imana dohot sisian na asing dohot akadongan na porsea na marnida sudi perdalanan ni Tuhan Yesus Kristus sahat rodi hama matena taboto do ibana do apostel nahot jongjong di jolo ni silangi marnida na masa tu Tuhan Yesus Kristus Tuhan tai akan aporsea terutama lang akasisiani marnida akan amasai mandau-dau do nasida alai tongdo di ida nasida akka namasa ditiki jala takas do barita na pinatol hasina sida sian perdalanan ningolu nasida rab do Tuhan Yesus sah ro di pasahat tu hatta dirina ibana tu hamatean jala disima rupani takas di boto jala dihaporsiai Apostel Johannes sudi nama sai ima lahu patuduhon holong ni rohani debata marhiti Tuhan Yesus Kristus jaladang holan ibana na marnidai alana mol holan ibana tutu bainon na huida on huida hami bukan seperti dalam bahasa Indonesia sering dipakai memperhalus perkataan saya ataupun aku sering kita dengar menggunakan kami. Dalam teks ini bukan dalam maksud memperhalus tetapi memang untuk menegaskan, untuk menyatakan bahwa bukan hanya Yohanes yang menyaksikan dakolan ibana. Sebab kesaksian satu orang di pengadilan kurang kuat, kesaksian biasanya memakai angka ganjil 3, 5, ataupun kesaksian lebih banyak orang semakin menguatkan bukti. Apa duahon panindangion si songonon na punya tolhas ni Apostel Yohanes dang holan mangalo parpoda haliluon alai rumikot doi laho membentengi batugu haporsiaon ni akka nang manjalo Kristus Jesus. Dalam bahasa Indonesia lebih sederhana dikatakan bukan untuk menyerang atau mempertahankan membela kesaksian berita Injil itu dari pengajar sesat, tetapi lebih merupakan untuk membentengi jemaat itu sendiri dan meyakinkan mereka bahwa apa yang mereka imani adalah satu kebenaran peristiwa, satu hal yang sungguh-sungguh terjadi. Ida benda do imana di son di ayat opat umbain nahu surat ton hami hataon tuhamu asa gok halalas ni rohamuna. Gok halalas ni rohamuna dang terganggu alani akka barita nasositong akka poda haliluon alai tok tong marlas ni rohana sida ala nunga takas dihaporsiai nasida barita nauli taringot tu Tuhan Yesus Kristus tidak ada kegangguan sebab sukacita akan hilang apabila ada keraguan. Sering
Dan demikianlah terjadi dalam hidup. Sukacita kita akan hilang jika ada gangguan-gangguan termasuk kekhawatiran ataupun godaan-godaan yang lain yang menimbulkan keraguan di dalam diri kita. Dan keraguan cenderung berakhir pada dosa, seperti keraguan perempuan pertama itu pada perintah Tuhan untuk tidak memakan buah yang telah dijelaskan itu, ataupun mengambil buah dari pohon yang telah ditetapkan itu. Keraguan itu kemudian akan berakhir pada dosa, dan itu menghilangkan sukacita. Ida benar di patolhas Apostol Yohanes ikon hot doha porsiamuna asa tubuh hiras niroha dohot las niroha di bagasan hamuna. Napa tuluhon lam dipatak kasma di turpuk tahun dan apalari kot hita patol hason marhiti aga godang hata nang aka pembelaan apologet tu hapor seota alai bukti homma dohot perbuatan nyata. Hiduplah dalam terang. Ida benar sering didok, not only say something about Jesus, but do something like Jesus. Rekod do jamita, rekod. Alai rumikot siani ima ngelu nata kas carida marparangin adenggan songon ngelu ni Tuhatta Yesus Kristus. Gabe paniru mahita. Imitasi didok, imitasi Kristi. Peniru Tuhan Yesus Kristus dalam segala perbuatan yang baik. Gabe tudosma pangalahot tadi perjalanan di ngulu songon nani ajarhon itu hatta Yesus Kristus songon akka naung porsea. Ide ben gabe di dok muse ison parangi hatiuron ala panondang do debata naung manugu hita tu bagasan Yesus Kristus nama kalau mohon parangi hatiuron atong di paujung ma di bindu 2 ayat sada sahak rodi ayat 2 ale akka anaha umbahen husuratot tuhamu asa unang mardosa hamu molotung adong na mardosa adong do pangon diatta tu amai ima Kristus Yesus partigori ibana do pardengganan pasaihon akka dosata alain dada holan dosata tung dohot dosa ni sandok portibion nunga di bagasan ibana hita mangihutusi mamuse parange nadenggan di ayat pitu alai molo taparangehon hatiuron songon ibana di bagasan natiur saor dohita sama hita jala dipayas mudar ni Yesus anak nai dohita sian nasa dosa napaupaton muse siat turpuk tahun ditugihot dohita mananda dirita dohot mananda debata ikon akuata jala takas do taboto namar dosa dohita jala naung dau dohita siat debata jala tatadda muse debata ibana do naro mangasi hita mangalehon asi dohot holong nirhana asa malua hita di bagasan Yesus Kristus lam takas mata tanda holong nirhana di bagasan Yesus Kristus gabe mar parange mahita parange ni hatiuron parbueni ha porseaoni